Harrington. Nawr yn gwynebu gol. Melo. Yn trio troi. Melo. Yn twyllo. Ac yn mynd am yr ergyd. A honna yw'r gorau hyd yn hyn. Zabret yn ymestyn amdani. Oedd hi'n mynd mas. Darrington yn galw y bel. Nawr y llinell tuag at Franklin mae'n mynd. Aaron Edwards, mae hwnna trwy goesau fe. Franklin. Yn mynd heibio i Morris hefyd. Franklin yn camu fewn i cwrt. Franklin. Mae'n adlamu. Ben Wyn yna. A Thorne! Does o ddim gam sefyll. O, oh, mae'r lline, mae'r llimanwr wedi codi yn hwyr. Oedd Aberystwyth yn dathlu fyna. Franklin oedd yr un. Oedd yn torri trwy amddiffyn Cei Connah. Ond mi oedd yna gam sefyll cyn i'r bel daro cefn y rhwyd. Pŵl o'r croesiad. Y fflic yna. Mond yn mynd mor bell o Fua. Fua sy'n ergydio. A Zabret! Methu a'i dal hi. Curran yn rhoi Cei Connah ar y blaen. Os yw unrhyw un o'r tîmau yma yn mynd i orffen yn y seithfed safle ar ddiwedd y pnawn, mae rhaid nhw gynta ennill heddi a Cei Connah sy'n cymryd y blaen. Callum Morris. Cei Connah yn pwyso nawr. Melo yn mynd o bell. Melo! Mae hwnna wedi gwyro. Mae'n gic gornel. Matthew Jones yn llwyddo i lledu hwnna mas at Ben Wyn. Pownall, yr eilydd sydd o'i flaen e. Wyn. Parhau i fynd i'r gornel yn tynnu yn ôl. A Cameron Allen! Y gŵr ifanc yn sgorio i union i sgôr i Aberystwyth wedi sgorio 33 o weithiau i tîm ieuenctid Aberystwyth ar hwnna yw'r cynta i'r tîm cynta. Yn efelychu dad Gavin Allen cyn reolwr, cyn seren Aberystwyth. Cameron Allen yw'r seren tro hyn.